Arambai News Guwahati da Maitelon gi pau tabi basing bu ihan handu maktada chingangbam Suzidrani na khurumjari. Hojing asigi samlapa mariba pau sing lobirasi. Assam da maroina Guwahati saharadi COVID ki phibam phagalakpaga iroinana lenga ki office sing ningthina ran tawba ngamnabagi damak hayeng June gi tang 13 dagi COVID protocol sing ngakna COVID vaccine gi dose animak kaplaba Assam lenga ki employee khudimak office karaknaba haikre. Assam की मरोई बा हिथांगफम सिंह द चेलंबा अल्ट्रा मॉडर्न रो जहाज सिंह चेलरोई हाइना नसी ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर चंद्रमोहन पटवारीना फोंदोखरे पनबयाई अचौबा जहाज सिंह असि लुपा करोड़ कया कया पीदुना लैखिबनी अमदि चेनबसु हौबगी नोंगमनि खक्तमक चेलमखि हिथांगफम सिंह इंफ्रास्ट्रक्चर सिंह सेमगत्तबा लोइनना तुरेलगी फिबमगा चानादबदगी अचौबा जहाज सिंह असि चेनबा यादबनी हाइरि तबुतबो लेंगाकना मुन्ना खनरगा चेनबा याबा जहाज सिंह थुना यांगना पुरक्तुना चेलहन्नबगी थौरांग तौबियु हाइना मिचम मियामना वकलकली हंदक्ता मणिपुर कर्फ्यू एक्सटेंड तौख्रबगी मतुंग एनसांग नापी योनबा अमदी होलसेल दुकान सिंह हांगबा याबगी नुमित मतम अमदी मफम सिंह मणिपुर लेंगाकना लाउथोख्रे चलिबा जुन थासिगी तांग 13 18 19 कुनमंगा अमदी कुनिपांदा लेकाई लेकाई गी एनसांग नापी योनफम सिंह अयुकी पुंग 8 तगिना अयुकी पुंग 10 फावबा हांगबा यागने हवाई चिंगवा योनबा दुकान अहुंगी मनुंगदा अमखक्तमक रोटेशन नाइना हारिबा तांग सिंह असिदा हांगने थंगाल बाजार अमदी मस्जिद रोड लैबा होलसेल दुकान सिंगदे अयुकी पुंग 8 तगिना नुमित युंगबा पुंग 12 फावबा हांगने हाइरे इंडिया की ममिंग लरबी वेट लिफ्टर मणिपुर की साइखो मीराबाई चनु लालिबा अगस्त जुलाई की तांग कुलहुमदोइदगिना अगस्त की तांग 9 फावबा पांगथोकदोरिबा टोक्यो ओलंपिक्स सरुक याननबगी अयाबा इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन ना पिरखरे माकना सरुक यागदोरिबा से केजी 98 की कैटेगरी दने हंदक्ता पुणे दा पांगथोखिबा छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल इंग्लिसिंगनी कुनमाथोगी अवार्ड लौथोरकपदा मणिपुरी फीचर फिल्म अखोइसिबु कनानो हाइबा फिल्म असिगी अइबा नवकुमार नोमई कापमदा बेस्ट स्क्रिप्ट अवार्ड पिरक्ले फिल्म असी मणिपुर स्टेट नेशनल अमदी इंटरनेशनल की चांगदमनब कयादा नॉमिनेशन फंकिबगा लोइनना बेस्ट फीचर फिल्म बेस्ट स्टोरी अमदी बेस्ट डायरेक्शन चिंगबा मना मथुम कया फंख्रबा फिल्मने मणिपुर स्टेट भारत स्काउट्स एंड गाइड्स कोविड टास्क फोर्स स्काउट टीम ना अवेयरनेस कैंपेन पांगथोखिबगा लोइनना इम्फाल की तोखाई तोखाइबा मफम कया हाइबदी कोनुंग ममांग मिनुथोंग लमलोंग बाजार अमदी कंगला गेट न चिंगबदा हैंड सैनिटाइजर सिंग ग्लव्स सिंग अमदी सर्जिकल मास्क सिंग ड्यूटी तौरिबा पुलिस पर्सनल सिंग दा ngasi यंथोखि असुमना यंथोकपगी खोंजंग असि मखा ताना चथकिगनी हाइना कन्वेनर बीरेंद्र चिंगाखमना खंगहलकले ngasi hogduna organic kihom sing manipur gi mafam kaya dagi airlift togduna mapan lam sing da thadokpa hokre ahan bagi consignment oina gurgaon amadi jaipur da metric ton 1.2 ngasi thadokhi manipur miyambu nokhanduna lakhiba nokfadi series ta yauramba manipur gi tanglaba talent laiba thobal khetri lekai dagi phagiroi thokchom surmangol ngasi covid number moiduna jenims hospital da laikhidre महाक ngarang numidang wairam jenims ta admit tawkhibane masigi numit kharani gi mamang habadi numit mari ni muk yumda mahak lok khuba amadi laiho hauramki hairi mahak na manipuri film kun hena amadi lila kya da phagiroi amaroi oina saktam langlamki masagi chahi nifumari sukhre mahaki loinabi amadi machanupi ani lehori tangkhulon gi nungtigi pauche azagi correspondent oiramba उख्रुलदगी सीनियर जर्नलिस्ट थोत्सांग सैजा ngarang numidang covid number moiduna jenims ta laikhidre mahak masagi chahi 42 sukhre mahakna laikhidabada manipur gi cm n biren amadi ipr minister th bishwajit loinana all manipur working journalist union manipur hill journalist union amadi ukhrul district working journalist association na awaba phongdorakli मणिपुर की उखरुल डिस्ट्रिक्ट तगी जैनुरिन स्टेफन अंकांगबू जेनेवा बेस होइबा कोफी आनंद फाउंडेशन ना मालेम की एक्सेप्शनल यंग लीडर 12 खनबगी मनुंगदा यावरकले महाक मसागी चही कुमापन खक्ता सूरे जैनुरिन ना मणिपुर की तांखुल कांगलुप सिंगे येलहौ लोमी सिंगा पुन्ना थबुक तौमिनबगी दमक यंग लीडर अमोइना इंडिया की महूत सिंदुना महाकपु खलखिबने गिनीस वर्ल्ड रिकॉर्ड से चनख्रबा मालेम द ख्वाइदगी चावबा इमुंगी मको pu jionga laikhidre
Jion Chana Haragasu Hena Kangnaba, Nupi Kuntramapan Lonba, Angang Marfudramari Pokpa Amadi, Masu Kuntram Doi Leraba, Malem the record Tamliba, Mishagase, Mijoram Dagini. Aizolgi Trinity Hospital da ngasi nomizing numitki nungtilpung ahumuk tabada leikidabane. Jion Chana Masagi Chahi Humbudra Taruk Sukre, Mahak diabetes amadi high blood pressure namaram oiduna leikidabane. Jion amadi Maki Mungi Mioishing na Puna Leminariba, Mathol Mari Wangba, Serchip District ki Baktong the Laiba, Yumjao Ase, State Asigi Oina, Maroiba, tourist attraction amo oiduna Arap Mafam Kayadagi, Yeng Balak Naribane. Mizoram gi CM Joram Thangana su Magna Laikidaba Sida Awaba Fungdorakre. Taekwondo da India gi Ahanba Black Belt Punkiba Mishak, India Amadi, Meghalaya da Taekwondo Hogdokiba Amadi, Meghalaya Taekwondo Association gi Founder su Oriba Grandmaster Lutre Lohar Laikidre, Mahak Masagi Chahi Humbudra Sukre, Magna Laikidaba si Meghalaya gi Oina, Lizenama Laikidabani Haina, Meghalaya gi CM Conrad Sangmana Awaba Fungdorakle. Haukiba pung kunmari asida India da COVID ki anova positive case lising marphuga chanipan kuntramari phangkhre masi numit humbudrama thoini gi manungda khwaidigi nemba masing oire asumna thangna na numit tarukni India da nomo da COVID case lakh amadagi hanthana phanglakli hariba akaknaba matam asida COVID naduna research tawkibagi masing na numit khudingi lakh amadagi henduna lakli India gi recovery rate asi chada marfudra manga dasmik ani tarukne Amadi Hokiba Pung Kunmari Aseda Awanopogi State Singi Manungda Hosik Pau, the Ngasigoina COVID-19 positive Webagi report Lakraba State Singi Manungda, Mizoram da Chauhumga Niputaruk, Manipurda Chongaga Kuntra, Amadi Assam da Lising Aniga Chamaga Humputaretne. Assamgi positivity rate asi chada Ani Dasmik Amatarukne. Panbayai Ngasi Guwahati da Subnatagi case Chaniga Kuntaruk Khatamak Pangke. Amadi Assam da COVID number moiduna hokiba pung kunmari asida mioi kuntra taruk Manipura taramanga amadi Mizoram da su ama laikidabagi report lakli. National Capital Delhi da COVID number moiduna thamlamba athingba sing tapna kom thorakli. Kaithel amadi mall sing ayuki pung taradagina numidang pung nipan fawba odd even khaidokpa tawdana hayengdagi hanglagani. Restaurant sing da sitting capacity chada yankhai chang da hanglagani. Chayol gi kaithel sing su hanglagani tawbutabo zone amada kaithel amamam khakta hangba yagani lanai loisang sing su chada yankhai gi changda ayuki pung mapan dagina numidang wairam pung manga fawba hangba yagani adubo school college amadi cinema hall sing gym sing swimming pool sing amadi multiplex na chingba sing di makhata ba order ama thoktriba fawba hangba yakhiroi haire aduga luhong khongdong bagi thoram sing di mayum da natraga Court Kaktada Mioi Kundagi Hena Yahandana Pangthokpa Yagani su Haire. Nongchupki Mapangal Kanba Lebak Sing Yauna Malemgi Lebak Kiana Sapu Pirakpadagi WHO Ngasidi Mangak Kanduna Laibangam Laktre. Maroina G7 Giluchingba Singna Akanba Sapu Pirakpadagi Coronavirus Horak Pangi Matangda Tigatpada Mateng Panganaba China da WHO na Haikre. Panbayai Chatliba G7 Summit Asida Wuhan Lepta Coronavirus Leak Theory gi matangda kanna khana ki baga loidana COVID horokpham gi matangda manung mapan naidana thihumba chathanabasu hairakibani Aroibada ngasi gi tentak pamaroiba pau khara Russia gi COVID vaccine Sputnik V Delhi gi Indraprastha Apollo Hospital da lakli balebak pokpa numittagi Panglava Yari. Vaccine asi Apollo Hospital sing tatanatana Hyderabad da laiba Continental Hospital da su Pangle Hairi. Assam gi Namru fertilizer plant thingzinba yabagi phibam da lairakle. Assam gi Gohapur da amukasu doctor da khut thabagi thodok thokre. Assam dagi boxer Lablina Borgohai su Tokyo Olympics ki damak qualify oikre. Assam gi forest workers singi thagi ration allowance Hana lupalising amaga chani leramba du lupalising anida hengatkre. Delhi da hoki wapung kunmari sida COVID ki anova positive case supnatagi chaniga yankai manga khaktamak phangki. Positivity rate chada sino dasmik ahum mangane. China da gas pokhaibadagi miyoi tarahumdoi laikhidre. Ram Janmabhoomi Trust ki mathakta chingnabagi miteng lupa crore ani khaktamak piba lam lupa crore 19.5 mangada laibagi wathok.
amadi Euro Cup ta angakpa thodok ama Denmark ki sanaroi Christian Eriksen sanaringai da khanghodana wantharakhi adubu mahak khudong thiningai di leitre haire ngasi goina di Arambai News Guwahati da Maitilon ki pau sandok chaba matang se loisin jabaga loinana tabiri basing bom kaso hanna khurumjari